En esta hora les voy a invitar a estar de pies We invite you to please stand at this time. y abrimos nuestras Biblias en Apocalipsis capítulo 8, We open our Bibles in the book of Revelation, chapter 8. los versículos del 3 al 5. We're going to read verses 3 through 5. Apocalipsis 8, versículos del 3 al 5. Revelation 8, verses 3 through 5. La escritura dice así en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Scripture reads as follows: in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Otro ángel vino entonces y se paró ante el altar con un incensario de oro, y se le dio mucho incienso para añadirlo a las oraciones de todos los santos sobre el altar de oro que estaba delante del trono. Then another angel, having a golden censer, came and stood at the altar. He was given much incense, that he should offer it with the prayers of all the saints upon the golden altar which was before the throne. Y de la mano del ángel subió a la presencia de Dios el humo del incienso con las oraciones de los santos. And the smoke of the incense with the prayers of the saints ascended before God from the angel's hand. Y el ángel tomó el incensario y lo llenó del fuego del altar y lo arrojó a la tierra. Y hubo truenos y voces y relámpagos y un terremoto. And then the angel took the censer, filled it with fire from the altar, and threw it to the earth. And there were noises and thunderings, lightnings, and an earthquake. Añade el Señor bendición a su santa palabra. May the Lord add blessing to his holy name. Pueden sentarse, hermanos, You may be seated, brethren. y sentados vamos a inclinar nuestros rostros para orar. Let us all bow our heads to pray. Señor, te damos gracias por tus bondades. Gracias por esta bella oportunidad que nos concede a tus hijos reunirnos aquí en tu casa para alabar y bendecir tu nombre y para recibir tu palabra. Te pedimos que tu Santo Espíritu, el Consolador, que está en misión sobre la tierra, tome esta palabra y la siembre profundo en nuestros corazones. Que tu palabra en nosotros germine y produzca fruto abundante a 100%. Te pedimos en esta hora que tu palabra corra libremente y sea glorificada. Que no torne atrás vacía, sino que alcance el propósito para el cual tú la has enviado. Te pedimos esto a ti porque tú eres Dios y te damos gracias. Amén. Amén. Amen. Bien, hermanos, hace tiempo que yo aprendí Very well, brethren. A long time I learned que hay principios que necesitamos aplicar cuando estudiamos la profecía del libro de Apocalipsis. that there are principles that we need to apply when we study the prophecy of Revelation. En primer lugar, la profecía del libro de Apocalipsis nos habla en símbolos. First of all, the prophecy of the book of Revelation speaks to us in symbols. El mensaje del libro de Apocalipsis no se puede tomar literalmente. The prophecy of the book of Revelation cannot be taken literally. Tanto en el libro de Daniel como en el libro de Apocalipsis, So much so in the book of Daniel and in the book of Revelation, la Biblia nos habla de leones con alas, the Bible speaks to us about these lions with wings, de leopardos con 4 cabezas, with leopards who have 4 heads, de un dragón rojo of a red dragon, con 10 cuernos y con un cuerno pequeño que sale entre los 10. with 10 horns and a smaller horn that comes among the 10. Hermanos, todo eso es lenguaje simbólico. All of this, brethren, is a symbolic language. Y a nosotros nos corresponde descifrar el lenguaje simbólico en estos libros. And it is our responsibility to figure out the symbolic symbols in this book. Por ejemplo, en Apocalipsis capítulo 17, verso 1, For example, in Revelation 17:1, la Biblia habla de una mujer ramera que está sentada sobre muchas aguas. the Bible speaks of this prostitute woman who is sitting amongst waters. Y nosotros nos preguntamos, ¿y cómo sabemos qué representa esa mujer ramera?
And we ask ourselves, what do we know what this harlot, this woman, represents? A veces el significado del símbolo está en el mismo pasaje de la Escritura, donde está el símbolo, a veces no. Sometimes the meaning of that symbol is found in the verse there, but sometimes it's not. Hemos aprendido que la mujer en la profecía representa una iglesia. We have learned that in the prophecy, the woman means a church. Y es ramera porque se ha prostituido practicando idolatría. And she is a harlot because she has prostituted herself by practicing idolatry. Y el símbolo de que está sentada sobre muchas aguas está explicado en el versículo 15. And the symbol of her being seated on much waters is explained in verse 15 De Apocalipsis 17. of Revelation 17. Las muchas aguas representan pueblos, muchedumbres, naciones y lenguas. The waters represent peoples, multitudes, nations, and tongues. Y estoy hablando de esto para señalar And I'm speaking about this to point out que a veces el pasaje de la Escritura explica el significado del símbolo, pero a veces no. to explain that sometimes the passage in Scripture will explain the meaning of it, but sometimes it won't. Así que nos preguntamos, ¿qué hacemos cuando no encontramos la explicación del símbolo en el contexto? And so we ask ourselves, what do we do when we can't find the meaning of the symbolism within the context? Es entonces que nosotros vamos a otras partes de la Biblia, So then we go to other parts within the Bible a donde se usa el mismo símbolo where the same symbol is used para ver qué significa el símbolo. to see what that symbol means. Otro principio que necesitamos aplicar cuando estudiamos el libro de Apocalipsis Another principle that we need to study when we study the book of Revelation es que debemos saber que el libro de Apocalipsis no está escrito en orden cronológico. we need to understand that the book of Revelation is not written in a chronological manner. O sea, no está escrito en una secuencia lógica de fechas y tiempos. It's not written in a logical sequence with dates and happenings. Y a veces está escrito en ciclos repetitivos. And sometimes it's written in a repetitive cycle. Y eso lo vamos a ver en el mensaje de hoy. And so we're going to see that in today's message. O sea, en otras palabras, lo que se dice una vez se vuelve a repetir más adelante con información adicional. So what it says is that what's said at one point is repeated further along with probably more detail and more information. Y con eso dicho, vamos a Apocalipsis capítulo 8, versículo 2. And with that said, we're going to read in Revelation 8, verse 2. La escritura dice, y vi a los 7 ángeles que estaban en pie ante Dios y se les dieron 7 trompetas. It says, and I saw the 7 angels who stand before God, and to them were given 7 trumpets. El apóstol Juan está viendo esto en una visión. The apostle John is seeing this in a vision. Está mirando los 7 ángeles con las 7 trompetas. He is seeing these 7 angels with these 7 trumpets. Ahora en el verso 3 dice que otro ángel vino entonces y se paró ante el altar con un incensario de oro. And it says in verse 3 that another angel came and he stood before the altar having a golden censer. El incensario es un recipiente de metal que se usa para quemar incienso. A censer is a metal container that is used to burn incense. Y dice el verso 3 que se le dio mucho incienso para añadirlo a las oraciones de todos los santos sobre el altar de oro que estaba delante del trono. And it says that he was given much incense, that he should offer it with the prayers of all the saints upon the golden altar, which was before the throne. Hermano, cuando nosotros leemos esto, So, brethren, when we read this, nosotros sabemos, we know, los que conocemos la escritura, those of us who know Scripture, que en el santuario celestial está nuestro gran sumo sacerdote, Jesucristo. in the celestial En el sanctuary, we find our high priest. Vamos a repetir eso. Let's repeat that. En el santuario celestial In the heavenly sanctuary está nuestro gran sumo sacerdote, Jesucristo. is our great high priest, Jesus Christ. Hebreos 4:4 lo dice, 4:14 lo dice. Hebrews 4:14 says it.
Dice, escuche bien, por tanto, teniendo un gran sumo sacerdote que traspasó los cielos, Jesús el Hijo de Dios, retengamos nuestra profesión. It says there, seeing then that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession. Y el verso 15 dice, porque no tenemos un sumo sacerdote que no pueda compadecerse de nuestras debilidades, sino uno que fue tentado en todo según nuestra semejanza, pero sin pecado. It says, for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Hermano, Jesucristo fue tentado en todo. Brethren, Jesus was tempted in all O things, sea, en todas las necesidades básicas del ser humano. in all the basic needs of a human being. Por ejemplo, For example, en las necesidades fisiológicas él fue tentado. in the physiological needs, he was tempted. Usted lo puede leer ahí en Mateo 4, versículo 3. You read that in Matthew 4:3. La escritura dice que cuando fue tentado en el desierto, el enemigo le dijo, si eres hijo de Dios, di que estas piedras se conviertan en pan. It says that when he was tempted in the wilderness, it says that the enemy said to him, if you are the Son of God, command these stones become bread. Jesús había ayunado 40 días Jesus had fasted for 40 days. y la escritura dice que tenía hambre. Scripture says he was hungry. Y en esas necesidades fisiológicas el enemigo lo tentó. And so in those physiological needs, the enemy tempted Y him. Jesús le respondió, escrito está, no solo de pan vivirá el hombre. And Jesus answered and said to him, it is written, man shall not live by bread alone. También fue tentado en el área de la necesidad de ser amado. He was also tempted in the area of being loved. Lo vemos en Mateo 4:5, You find this in Matthew 4:5. donde la escritura dice que el enemigo le llevó al pináculo del templo It says here that the enemy took him to the pinnacle of the temple. y le dijo, si eres hijo de Dios, échate abajo, porque escrito está, si el Padre te ama, a sus ángeles mandará acerca de ti y en sus manos te sostendrán para que tu pie no tropiece en piedra. And so he says to him, he says, if you are the Son of God, throw yourself down, for it is written, he shall give his angels charge over you, and in their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. Fue tentado en la necesidad de ser amado. He was tempted in the need of being loved. Y el Señor le dijo en el verso 7, escrito está, no tentarás al Señor tu Dios. And the Lord says to him in verse 7, it is written again, you shall not tempt the Lord your God. Y la escritura dice en el verso 8 que le llevó a un monte alto y le mostró todos los reinos del mundo y la gloria de ellos. And in verse 8, it says that the devil took him up on an exceedingly high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. Y le tentó en el área de la necesidad de triunfar. And he tempted him in the area of the need of being able to triumph. Todos tenemos la necesidad de triunfar en la vida. We all have this need of being able to triumph in life. Jesucristo fue tentado en esa área. Jesus Christ was tempted in that area. Y el enemigo le dijo, todo esto te daré si postrado me adorares. And the enemy says to him, all these things I will give you if you will fall down and worship me. Quiere decir que fue tentado también en la necesidad espiritual. That means that he was also tempted in the spiritual need. La necesidad de servir y adorar a un Dios. The need to be able to worship and serve a God. Entonces el Señor le dijo, vete Satanás, porque escrito está, al Señor tu Dios adorarás y a Él solo servirás. And it says that Jesus said to him, away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve. Él fue tentado en todo. He was tempted in all things, En todas las áreas de las necesidades del ser humano. in all the areas of the needs of the human being. Pero Él venció toda tentación. But he overcame all temptation. Y el verso 11 dice que entonces el diablo le dejó y vinieron ángeles y le servían. And it says in verse 11 that the devil left him, and behold, angels came and ministered to him. No hay sumo sacerdote como nuestro Señor Jesucristo. There is no high priest like our Lord Jesus Christ. Traspasó los cielos, He went through the heavens. se sentó a la diestra del Padre He sat at the right hand of the Father. y vive para interceder por nosotros. And he lives to intercede for us. No hay otro como Él. There is no one else like him. Romanos 8:34 dice,
Romans 8:34 says, ¿quién nos condenará? ¿Quién podrá condenarnos? Cristo es el que murió, el que también resucitó, el que se sentó a la diestra del Padre y también intercede por Amen. nosotros. It says, who is he who condemns? It is Christ who died. And furthermore, he is also risen, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us. Así que hermanos, So therefore, brethren, por cuanto tenemos un sumo sacerdote tan especial, tan excepcional como nuestro Señor Jesucristo. because we have such an exceptional and special high priest like our Lord Jesus Christ. Hebreos 4:16 dice, acerquémonos pues confiadamente al trono de la gracia para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. It says in Hebrews 4:16, then let us therefore come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Qué privilegio, amados hermanos, nosotros tenemos. What a privilege we have, brethren. Tenemos acceso al trono de la gracia. We have access to the throne of grace. El trono de la gracia está abierto para nosotros. The throne of grace is open to us. Pero yo quiero decirle que pronto se va a cerrar el acceso. But I want to tell you that soon that access will be closed. Mire, hermano, en el santuario celestial So, brethren, in the heavenly sanctuary, está Cristo en este mismo momento. Christ is there at this very moment. Él es nuestro gran sumo sacerdote. He is our great high priest. Está sentado a la diestra del Padre He's seated at the right hand of the y vive Father. para interceder por nosotros. And he lives to intercede for us. Y cada vez que nosotros oramos, And every time we pray, compartimos el ministerio de intercesión de nuestro gran sumo sacerdote Jesucristo. we share in the ministry of intercession with our great high priest, Jesus Y, Christ. y Él está presentando incienso en el altar, And he is presenting incense in the altar, juntamente con las oraciones de los santos. together with the prayers of the saints. El incienso representa la intercesión de nuestro Señor Jesucristo. The incense represents the intercession of our Lord Jesus Christ, Pues Él vive para interceder por nosotros. because he lives to intercede for us. Y el incienso representa los méritos de su sangre y de su sacrificio expiatorio en la cruz del Calvario. And it also represents the merits of his blood and his atoning sacrifice on the cross. Y nuestras oraciones, And our prayers, cuando nosotros oramos, when we pray, Jesús las purifica con el incienso de sus méritos Jesus purifies them with the incense of his merits. y las presenta delante del Padre. And he presents them before the Father. Hermanos, sus oraciones no se pierden. Brethren, your prayers are not lost. Cada vez que usted ora, Every time you pray, sus oraciones suben a la presencia del your Señor. prayers rise up to the presence of the Lord. Son purificadas They are purified mediante la intercesión de nuestro Señor Jesucristo. by way of the intercession of our Lord Jesus Christ. Y son presentadas delante de Dios. And they are presented before God. Por eso la Biblia dice, That's why the Bible says, por nada estéis preocupados, be worried for nothing. si no sean conocidas vuestras peticiones delante de Dios. Let your prayer requests be made before God. En toda oración y ruego, In all prayers y con supplication, acción de gracia, and with thanksgiving, porque nuestras oraciones suben a la presencia del Señor. because our prayers rise up to the presence of God. Apocalipsis 8:4 dice, Revelation 8:4 says, y de la mano del ángel subió a la presencia de Dios el humo del incienso con las oraciones de los santos. and it says, and the smoke of the incense with the prayers of the saints ascended before God from the angel's hand. Pero en el versículo 5, la escena, amados hermanos, cambia. But in verse 5, the scenery changes, brethren. Y el verso 5 dice, y el ángel tomó el incensario y lo llenó del fuego del altar y lo arrojó a la tierra. It says, then the angel took the censer, he filled it with fire from the altar, and he threw it to the earth. Esto es señal de los juicios de Dios que caerán sobre la tierra. This is a sign of the judgments of God that will fall upon the earth. Y el texto dice, y hubo truenos y voces y relámpagos y un terremoto. And it says in the verse, and there were noises and thunderings and lightnings and an earthquake. ¿Qué dice que hubo? What does it say there was? Hubo truenos y voces. There was noises and thundering. Y nosotros nos preguntamos, o yo me pregunto cuando leo esto, ¿y qué decían las voces? And so I asked myself, what are these voices saying? Un pasaje paralelo a este
a passage that is parallel to this one. arroja luz en Apocalipsis 16, 17. It sheds light in Revelation 16:17. Ahí nos dice que cuando el ángel derramó la última copa de juicio, It says here when the angel poured out the last judgment of the bowl, dice que la derramó por el aire. it says that he scattered it through the air. Y dice, y salió una gran voz del templo del cielo, del trono, que dijo, hecho está. And it says a loud voice came out of the temple of heaven from the throne saying, "It is done." Mira lo que dice el verso 18. Entonces hubo relámpagos, voces y truenos y un gran temblor de tierra y un terremoto tan grande cual no lo hubo jamás desde que los hombres han estado sobre la tierra. Look at what it says in verse 18. It says, "And there were noises and thunderings and lightnings, and there was a great earthquake, such a mighty and great earthquake as had not occurred since men were on the earth." Así que Juan escuchó voces So John heard these voices. y una de las voces fue la voz, una gran voz del templo, del cielo, del trono que dijo, hecho está. And one of those voices was, it came out of the temple of heaven from the throne saying, "It is done." Y entonces se escucharon más voces. And then you could hear more voices. Y nosotros vemos otro pasaje paralelo a este en Apocalipsis 11:15, que dice que cuando el séptimo ángel tocó la trompeta, y hubo grandes voces en el cielo. It says in another parallel passage in Revelation 11:15, it says, "Then the seventh angel sounded the trumpet, and there were loud voices in heaven saying." Y nos seguimos preguntando, ¿y qué decían las voces? And so we ask, what were they saying? El texto lo dice. The verse says it. Las voces decían, los reinos del mundo han venido a ser de nuestro Señor y de su Cristo, y Él reinará por los siglos de los siglos. They were saying the kingdoms of this world have become the kingdoms of our Lord and of our Christ, and he shall reign forever and ever. Cuando la voz del trono dice, hecho está, When the voice from the throne says, "It is done," lo que está diciendo ya es el momento de que mi hijo tome los reinos de este mundo. what he is saying is, "It is the moment for my son to grab hold of the kingdoms of this world." Hermanos, mientras el incensario está en la mano de nuestro gran sumo sacerdote, So, brethren, while the censer is in the hands of our great high priest, Él recibe las oraciones de su pueblo para presentarlas ante el Padre. he receives the prayers of his people to present it before the Father. Pero cuando el incensario ya no está en la mano de nuestro gran sumo sacerdote But when that censer is no longer in the hands of our great high priest, y se ha entregado a ese ángel and it is given to that angel, y arrojado a la tierra, and it is thrown to the earth, termina el ministerio de intercesión de nuestro Señor Jesucristo. then the ministry of intercession of our Lord Jesus Christ will end. Entonces el Señor Jesucristo se despoja de sus vestiduras sacerdotales So then the Lord removes his priestly garments, y se viste de vestiduras de venganza. and he'll clothe himself with garments of vengeance. Porque ahora no se va a presentar como un sacerdote, He's no longer going to present himself like a priest, sino como el Rey de Reyes y Señor de but Señores. as the King of Kings and the Lord of Lords. Amen. ¿Por qué yo digo eso? Why do I say that? Porque está en la Biblia. It's in the Bible. Búsquelo conmigo en Apocalipsis 19:11. Look it up with me in Revelation 19:11. Dice, entonces vi el cielo abierto y aquí un caballo blanco, y el que lo montaba se llamaba Fiel y Verdadero. Escuche bien, y con justicia juzga y pelea. It says, "Now I see heaven open, and behold, a white horse, and he who sat on him was called Faithful and True." Listen well. "And in righteousness he judges and makes war." No viene para interceder He doesn't come to intercede como nuestro gran sumo sacerdote, like our great high priest. viene como rey He comes as the king. y viene a juzgar y a pelear. He comes to judge and to make El war. verso 12 dice, sus ojos eran como llama de fuego, indicio de su omnisciencia. And it says in verse 12 that his eyes are like a flame of fire. It's an indicative of his omniscience. Y había en su cabeza muchas diademas, representa autoridad suprema del Señor. And on his head were many crowns. This represents authority from the Lord. Y tenía un nombre escrito que ninguno conocía sino él mismo. And he had a name written that no one knew except himself. Verso 13, estaba vestido de una ropa teñida en sangre y su nombre es el Verbo de Dios.
Verse 13, and he was clothed with a robe dipped in blood, and his name is called the Word of God. Y los ejércitos celestiales vestidos de lino finísimo, blanco y limpio, les seguían en caballos blancos. And the armies in heaven, clothed in fine linen, white and clean, followed him on white horses. De su boca sale una espada aguda, que es su palabra, para herir con ella las naciones, y él las regirá con vara de hierro. And now out of his mouth goes a sharp sword, which is the word of God, that with it he should strike the nations, and he himself will rule them with a rod of iron. Verso 16, y en su vestidura y en su muslo tiene escrito este nombre: Rey de Reyes y Señor de Señores. Verse 16, and he has on his robe and on his thigh a name written, the King of Kings and the Lord of Lords. Cristo viene Christ is coming, y su galardón consigo, and his reward is coming with him, para recompensar a cada uno según sea su obra. to reward each one in accordance to their work. Cristo viene Christ is coming a tomar los reinos de este mundo, to grab a hold of the kingdoms of this o world, mejor dicho, a desplazar los reinos de este mundo y establecer su reino de justicia y de paz en la tierra. better said, to displace the kingdoms of this world and to establish his kingdom of peace and righteousness. Y cuando Jesús descienda del cielo, And so when Jesus descends from heaven, hermano, la escritura dice brethren, the scripture says que aquí en la tierra va a estar el anticristo. that here on earth will be the Antichrist. Aquí en la tierra va a estar el dragón, Here will be the dragon, la serpiente antigua. the ancient serpent. Aquí en la tierra habrá un falso profeta, Here on earth will be a false prophet, que será un hombre muy poderoso en señales y prodigios mentirosos. he will be a powerful man, powerful in signs and wonders of lies. Y mire lo que va a suceder cuando Jesucristo venga descendiendo del cielo. And look at what's going to happen when Jesus comes down from heaven. En el verso 19, Juan dice: y vi a la bestia, que es el anticristo, y a los reyes de la tierra y a sus ejércitos reunidos para guerrear contra el que montaba el caballo y contra su ejército. It says, and I saw the beast, the kings of the earth, and their armies gathered together to make war against him who sat on the horse and against his army. Cuando yo leo esto, yo me pregunto, ¿a quién se le ocurre When I read this, I say, who dares pelear contra el que viene descendiendo del cielo to fight against the one who's descending from heaven con voz de mando, with a great voice, con trompeta de Dios, with a trump from con heaven, autoridad suprema, with a supreme para authority desplazar los reinos de este mundo to displace the kingdoms of this y world establecer su reino milenial en la and tierra? establish his millennial kingdom here ¿A on earth? quién se le ocurre? Who dares? My Lord. Cuando yo me hago esa pregunta, So when I ask myself this question, encuentro dos versículos en la Biblia. I find these two verses in the Bible. Apocalipsis capítulo 16, verso 13. Revelation 16:13. Escuche bien lo que sucede. Listen well what's happening. Dice que de la boca del dragón, que es Satanás, y de la boca del anticristo, de la bestia, que es el anticristo, y de la boca del falso profeta, salen 3 espíritus inmundos a manera de ranas. It says here, it says, I saw 3 unclean spirits like frogs coming out of the mouth of the dragon and out of the mouth of the beast and out of the mouth of the false prophet. Y el verso 14 dice que son espíritus de demonios que hacen señales, escuche bien, y van a los reyes de la tierra en todo el mundo y los engaña para reunirlos a la batalla de aquel gran día del Dios Todopoderoso. It says, for there are spirits of demons performing signs which go out to the kings of the earth and of the whole world to gather them to the battle of that great day of God Almighty. En otras palabras, hermano, In other words, brethren, se le ocurre porque están siendo engañados por un espíritu de demonio. they dare to do it because they're being deceived by the spirit of demons. Y cuando eso sucede, And so when this happens, el verso 21 dice, verse 21, el verso 20 verse dice, 20 says, y la bestia fue apresada y con ella el falso profeta, y estos dos fueron lanzados vivos dentro de un lago de fuego que arde con azufre. it says, and the beast was captured, and with him the false prophet who worked signs in his presence, and they were both cast alive in the lake of fire burning with brimstone. Ese es el destino del anticristo. This is the destiny of the Y ese Antichrist es el destino del falso profeta. and the destiny of the false prophet.
Y ese es el destino de todos los que rechazan el evangelio de nuestro Señor Jesucristo. And that is the destiny of all those who reject the gospel of our Lord Ese Jesus lugar Christ. no fue preparado para nosotros. That place wasn't prepared for us. Fue preparado para el diablo y sus ángeles. It was prepared for the devil and his angels. Pero la Biblia dice But the Bible says que el que recibe el evangelio, that the one who receives the gospel, este será salvo. he shall be saved. Mas el que no cree en el evangelio But the one who doesn't believe in the y gospel no recibe a nuestro Señor and Jesucristo, doesn't receive our Lord Jesus Christ, este será condenado, dice la Biblia. he shall be condemned, says the Bible. Así que vamos a refugiarnos en Jesucristo Let's find refuge in Jesus Christ antes que sea tarde para nuestra salva. before it's too late for our souls. Luego el verso 21 dice, y los demás fueron muertos con la espada que salía de la boca del que venía sentado sobre el caballo blanco. It says in verse 21, and the rest were killed with the sword which proceeded from the mouth of him who sat on the white horse. Ahora es interesante, It's interesting. nosotros leímos Apocalipsis 16, 13 y 14, We read Revelation 16, 3 and 4. no, 13 and 14, 13, 3 and 4. 13 y 14. Oh, Estuvimos Revelation 13 and leyendo 14. eso We were reading those porque nos chapters preguntamos a quién se le ocurre hacerle guerra al que viene descendiendo del cielo. because we were asking who dares to bring a battle against the one who's descending from heaven. Y dice que hay este engaño de parte del enemigo. And it is said that there's this deceit from the enemy. Ahora el verso 15 me llama la atención, But now verse 15 in chapter 16 porque calls my ahí attention. hay como un paréntesis. There's like a parenthesis there. Y el Señor habla y dice, aquí yo vengo como ladrón. And the Lord is saying, behold, I am coming as a thief. Bienaventurado el que vela y guarda sus ropas, para que no ande desnudo y vean su vergüenza. Blessed is he who watches and keeps his garments, lest he walk naked and they see his shame. Hermano, cuando yo leo esto, So when I read this, brethren, recuerdo unos versículos I remember these verses que nos dicen que para algunas personas el Señor vendrá como ladrón, pero para otras no. I remember that there's some verses that says that the Lord will come like a thief, but for others, he won't. Para los que viven en tinieblas, Jesucristo va a venir como ladrón. For those who live in darkness, Jesus Christ will return as a thief. Pero para los que son del día, But those who are of the day, para los que son sobrios y velan, those who are watchful, el Señor no viene para ellos como ladrón. the Lord is not coming for them as a thief. Está en la Biblia, vamos a leerlo. It's in the Bible. Let's read it. Está en 1 Tesalonicenses 5:4. 1 Thessalonians 5:4. Mas vosotros, hermanos, no estáis en tinieblas, para que aquel día os sorprenda como ladrón. But you, brethren, are not in darkness, so that this day should not overtake you as a thief. Y el apóstol dice, porque todos vosotros sois hijos de luz e hijos del día. No somos de la noche ni de las tinieblas. You are all sons of light and sons of the day. We are not of the night nor of darkness. Y luego dice, no durmamos, por tanto no durmamos como los demás, sino velemos y seamos sobrios. Therefore, let us not sleep as others do, but let us watch and be sober. El Señor quiere que nosotros seamos sobrios. The Lord wants us to be El sober. Señor quiere que velemos. He wants us to watch. El Señor quiere que nosotros vivamos vidas equilibradas y balanceadas. The Lord wants us to live lives that are fully balanced Y que nosotros hagamos su voluntad. and that we would do His will. Guardemos su palabra We would keep His word y le obedezcamos. and that we would obey Him. A la iglesia en Sardis el Señor le dijo esto To the church in Sardis, the Lord said this. en Apocalipsis 3:1. Revelation 3:1. Yo conozco tus obras, que tienes nombre de que vives y está muerto. I know your works, that you have a name that you are alive, but you are dead. Qué triste, amados hermanos. How sad, brethren. Ese caso se da en la vida de muchos creyentes. That case is given in the lives of much believers. Tienen nombre de que viven, pero están muertos. They have this name that they are alive, but they are dead. Y en el verso 2 dice, sé vigilante, dice el Señor, y afirma las otras cosas que están para morir, porque no he hallado tus obras perfectas delante de Dios. It says,
Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found your works perfect before God. Hay personas, a veces muchos creyentes dicen, pastor, no somos perfectos. There are many believers who say, well, Pastor, we're not perfect. Y nosotros no somos perfectos en absoluto. We're not absolutely perfect, Pero se supone que seamos perfectos relativamente hablando. but it should be that we are perfect, relatively speaking. O sea, en comparación a otras personas, que nosotros seamos perfectos. So, in other words, in comparison to other people, we should be perfect. Porque a perfección nos ha llamado el Señor. For the Lord has called us to perfection. No somos perfectos, pero vamos rumbo a la perfección. We're not perfect, but we are going towards perfection. Y el Señor quiere que nuestras obras sean perfectas delante de Él. And the Lord wants that our works would be perfect before Him. Interesante, porque esto no solo se ve en el Nuevo Testamento, It's interesting because you don't just see this in the New sino Testament, que también se ve en el Antiguo Testamento. but you also see this in the Old Cuando Testament. Dios se manifestaba y hablaba a los patriarcas, When God manifested Himself and He spoke to the los patriarchs, llamaba también a perfección. He also called them to perfection. Dice la Biblia The Bible que en says una ocasión el Señor se apareció a Abraham that on a certain occasion the Lord appeared to Abraham y le dijo, mira, yo soy el Dios todopoderoso. and He said, listen, I am the Almighty God. Anda delante de mí y sé perfecto. Walk before me and be perfect. A perfección nos ha llamado el The Señor. Lord has called us to perfection. Y aquí encontramos al Señor hablando a esta iglesia. And so we find the Lord speaking to this church. Tienes nombre de que vives, pero estás muerto. You have this name that you are alive, but you are dead. Sé vigilante y afirma las otras cosas que están para morir, Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die. porque no he hallado tus obras perfectas delante de Dios. For I have not found your works perfect before God. Luego le dice, acuérdate pues de lo que has recibido y oído y guárdalo y arrepiéntete. Then He says to them, remember therefore how you have received and heard, hold fast and repent. Nos manda, amados hermanos, a guardar lo que hemos oído y lo que hemos recibido. He commands us to keep that which we have received and heard. Lo que nosotros hemos oído y hemos recibido es el Evangelio de Jesucristo. What we have received and heard is the gospel of Jesus Es Christ. la palabra del Señor. It's the word of the Lord. Y estamos llamados en calidad de creyentes a guardar la palabra, And we are called in quality of being believers to keep the word, a permanecer en Él to remain in Him como los pámpanos en la vid like the branches on the vine, y que su palabra permanezca en nosotros. and that His word would remain in us. Luego le dice, pues si no velas, vendré sobre ti como ladrón y no sabrás a qué hora vendré sobre ti. It says, therefore, if you will not watch, I will come upon you as a thief, and you will not know what hour I will come upon you. Quiere decir que el Señor va a venir como ladrón para aquellos que no velan, That means that the Lord will come as a thief to those who do not watch, para aquellos que no guardan la palabra del Señor, to those that are not keeping the word of the Lord, para aquellos que tienen nombre de que viven pero están muertos. to those who have a name that they are alive, but they are dead. Y dice la Biblia And the Bible que el says Señor le dijo a esta iglesia, pero tienes unas pocas personas en Sardis que no han manchado sus vestiduras y andarán conmigo en vestiduras blancas. Cuando yo leo eso, hermano, me pongo triste porque me pregunto, ¿por qué unas pocas personas? ¿Por qué no toda la congregación? it says there in verse 4, it says you have a few names even in Sardis who have not defiled their garments, and they shall walk with me in white. And I ask myself, why just a few and why not the entire congregation? Hermano, vamos a guardar nuestras vestiduras. Brother, let us keep our garments. Vamos a hacer lo que dice la Biblia, guardarnos sin mancha de este mundo. Let us do what the Bible says. Let us keep ourselves without blemish from this world. Es fácil mancharse en este mundo, en este tiempo en que nosotros vivimos. It's easy to get stained up in this world where we're living in today. Pero si no velamos, But if we're not watching, si no guardamos su palabra, if we're not keeping His word, Él va a venir sobre nosotros como ladrón. He will come upon us as a thief. Pero gloria a Dios, But glory to God, siempre hay personas there's always que people toman esto en serio who take this y seriously, que toman la decisión who
who make the decision, sólida y concreta, a solid and concrete, de vivir para Dios, to live for God, de vivir en santidad, to live in holiness, de guardar sus vestiduras. to keep their garments. Y el Señor dice, esos andarán conmigo con vestiduras blancas porque son dignos. And the Lord says, and they shall walk with me in white, for they are worthy. Siempre que yo leo esto, Every time I read me this, pregunto, I ask ¿qué myself, determina que yo sea digno? what determines that I am worthy? ¿Qué determina que el creyente sea digno de escapar de los juicios y de todas las cosas que vendrán y estar en pie delante del Hijo del Hombre? What determines that the believer shall be counted as worthy to escape all of the judgments and the things that will fall upon the earth and will be able to stand firm before the Lord? ¿Qué determina que yo sea digno de estar en su presencia y no sentirme intimidado? What will determine that I can be worthy to stand before His presence and not feel intimidated? Sino que yo pueda en aquel día presentarme delante de Él con confianza. But that day I can present myself with confidence. Los dignos, amados hermanos, Those who are worthy, en brethren, primer lugar, in first place, son los que han aceptado a Jesucristo como su Salvador. are the ones who have accepted Jesus Christ as their Savior. Los dignos Those who are worthy son los que han sido salvos por gracia por medio de la fe. are the ones who have been saved by grace through faith. Pero los dignos But those who are worthy también son los que guardan la palabra del Señor, are the ones who keep the word of the Lord. los que permanecen en Él Those who remain in y Him, su palabra permanece en ellos. and His word remains in them. Luego el verso 5 dice, el que venciere será vestido de vestiduras blancas y no borraré su nombre del libro de la vida y confesaré su nombre delante de mi Padre y delante de sus ángeles. It says, and he who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. El que tiene oído, oiga lo que el Espíritu con letra mayúscula, el Espíritu de Dios dice a las iglesias. He who has an ear, let him hear what the Spirit, with a capital S, says to the churches. Qué hermoso, hermano. How beautiful, brethren, En aquel día that in that day nosotros nos vamos a presentar delante de Él con confianza. we're going to present ourselves before him with confidence. Y Él va a confesar nuestro nombre. And he will confess our name. No se va a avergonzar de nosotros. He will not be ashamed of us. Va a confesar nuestro nombre delante de sus ángeles y delante de su Padre. He will confess our names before his angels and before his Father. Que el Señor nos ayude. May the Lord help us. Dios les bendiga. God bless you. La paz de Dios sea con ustedes. May the peace of God be with you.